Leyla hocam, siz önden buyurun, hak ettiniz. Hocam, başka bir şey var mı? Yok, şunu göm. Başka da bir şey yok. Tamam hocam, alayım. Afiyet olsun çocuklar. Sağ olun hocam. Leyla, gelsene şöyle bir. Tuz bir lokma yeseydi bana. Sen ne yaptın Leyla? Ne yapmışım hocam? Zatürre sepsis hastası ile ilgili. Neden beni çağırmadın? Çünkü göğsü delik bir hastayı ameliyathaneye götürmem gerekiyordu. Zatürre olan hasta. Daha önce gelmedi mi buraya? Evet hocam ama hayati bulguları stabildi yani sadece hafif bir ateşi vardı. Ha, hafif ateş acil durum değil mi yani? Bir hastanın durumunun acil olması için illa kalbinin delinmesi mi gerek kızım? Hocam yani ben öyle bir şey demek Hastada ARDS vardı. İntern 5 dakika gecikseydi hasta ölmüş olacaktı. Senden göğsünü kontrol edip kan tahlili yapmanı istemedi mi? Evet ama diğer hasta... Soruma cevap ver kızım. Sana 2 kere sormuş. Neden görmezden geldin? Ben görmezden gelmedim. Belli. Belli. Hocam, Leyla müdahale etmeseydi hastayı kaybedecektik. Bir risk aldı ve başardı. Ben burada vakaları yarıştırmıyorum kızım. Bir bakış açısını, bir zihniyeti eleştiriyorum. Çömez'in gördüğünü asistan görmüyorsa işimiz var demek. Özür dilerim. Benden dileme. Benden özür filan dileme. Git hastadan dile. Az daha öldürüyordun kadını. Üzülme. Sen doğru olanı yaptın. Selim Hoca biraz serttir biliyorsun. Hocada bir şey yok, hep o çömez yüzünden. Dedim ben size, normal değil o çocuk. Nasıl hemen gidip yetiştirmiş hocaya? Devrecilik şart bunlara, şart. Evet, geçmiş olsun. Sağ ol. Eda, hastayı odaya aldık. Dosyaları aktarabiliriz. Tamam. Aferin sana Çömez. Aferin, bravo. Tebrikler. Efendim? Hemen gidip Selim Hoca'ya ispiyonlamışsın beni. Ya hızın takdire şayan. İspiyonlamak derken kadın ölüyordu. Senin adın ne? Ömer. Hayır, senin adın Çömez. Sen ilk önce bunu bir öğren. Ömer'i unut. Ha bu arada seni diğer çömezlerden ayırmak için de sana artık ispiyoncu Çömez diyeceğiz. Ben sizi durumdan haberdar etmiştim hatırlarsanız. Ama siz farklı tercihler yaptınız. Ben sadece hocaya rapor verdim. Ha o yüzden anladım. Yani peki ARDS olan hasta ne durumda? İyi mi? Gayet iyi. Odaya aldık. Vay be. Vay be. Bak sen şu işe ya. Sen sadece bir internken hayat kurtardın öyle mi? Bak çok iyi ya. Yani bak bu işte herkese nasip olmaz. Yani ben anlamadım. Kurtarmasa mıydım hastayı? Yo olur mu ya? Çok iyi yaptın yani. Kendini ispatladın değil mi? Değil mi arkadaşlar? Öyle değil mi? Hepimiz çok etkilenmedik mi? Gerçekten çok etkilendik. Bak var ya sayende bu ay çok rahat edeceğim. İyi ki geldin ya. Eda hemşire. Bu ay gelen bütün ÇHV vakalarını Çömez Ömer Bey'e paslıyoruz. Nasıl isterseniz hocam. Nasıl yani? Yani şöyle anlatayım ben sana. Biliyorsun burası poliklinik değil, adı üstünde acil servis. Yani buraya gelen hastalarla daha da hassasiyetle ilgilenmek gerekir. Sen de bunun için en uygun kişisin. Öyle. Yani bugün bunu hepimize gösterdin. O yüzden sana ÇHV'leri gönül rahatlığıyla emanet edebiliriz. Hadi bakalım. İyi şanslar Çömez. Ya bir şey soracağım. Bu ÇHV nedir? ÇHV çekilmez hasta vakası. Beyefendi neyiniz var? Midem çok kötü, bayılacak gibi. Tamam şöyle bir oturun. Şöyle bir oturun. Neyiniz var? Bana bir tane anlatır mısınız? Kayınbiraderle buluştuk. Kavga mı ettiniz? Mideniz yumruk mu? Yok ya, ne kavgası. Bahse girdik. Ben midenizin sebebini soruyorum. Ya
Ben de onu anlatıyorum ya. Lafımı kesiyorsun. Tamam, kesmiyorum. Buyurun anlatın. Döner yiyecektik. Oturduk, laf lafı açtı. Ben dedim 3 porsiyon yerim dedim. Ben dedim 4 porsiyon yerim. Doktor baksana gel. Doktor abi yine konusunda hassassın. Korkuyor musun? Tövbe nasıl bir laf? Abiden bahsediyoruz doktor. Dokunma bana. Çek ellerini. Çek ellerini Sırtınızı üzerimden. dinliyorum. Teyzeciğim ben siz nefes darlığı... sapık. Nefes darlığı çekiyorum dediniz ya. Ben o yüzden sizin gibileri sakin olun. Tamam bilmeyiz, sakin olun. Ben dokunmuyorum size. Ben dokunmuyorum. Bak doktor, sağda solda abi iğneden korkuyor gibi asılsız şeyler söylersen senin için sıkıntı olur. Dördüncüye de tereyağı koymadım. Ha. Çok iyi yapmışsınız. 5. porsiyon zorlamaya başladım. Bak 5'te mi zorlandınız? Beyefendiye bir damar yolu açacağız. Bir de mide koruyucu vereceğiz. Ben panik atak anlamında dedim. Bu tıpta çok görülen bir şeydir zaten. Ne dedin? Ne atak? Panik atak. Şöyle bir bak bakayım bana. Ben panik olacak bir adama benziyor muyum? Terbiyesizsin. Sen terbiyesizsin. Ben Yolcum. sizin sırtınızı dinlemekte kızlar bir yardımcı olur musunuz? Tamam teyze? teyze. Şöyle yumruğunuzu birkaç kere sıkar mısınız? Korkmayın. Ne korkması be? Korkma falan yok. Kötü iğneci var. Beyefendiyi bir tutsanız mı acaba? Bak doktor, korktuğunu ima ediyorsun. Bak yanlış yapıyorsun. 14'e 9. Anladım. Bekir şu en büyük küvetten getirir misin? En büyüğü olsun. Doktor bir de... Sen hayırdır birader, bana mı gülüyorsun? Yok size gülmüyorum. Kusura bakmayın ben bugün çok zor bir gün geçirdim. Şu iğneyi yapayım ve bitsin olur mu? Böyle güzel genç bayan görünce Olur mu hiç öyle şey? Teyzeciğim, Siz benim ay, anneannem ay, yaşındasınız. Ben Teyzeciğim, size öyle bir şey yapar mıyım? Gelin siz. terbiyesiz. Yok dinle de bari gidiyorum ben. Teyzeciğim doktoru Nefesinizi dinleyin. Teyzeciğim. Çömez nasıl gidiyor? İyi. Her şey yolunda yani. Gayet yolunda. Aynen böyle devam. Çok iyi. Kahve için de sağ ol. Nasıl benim çömeze acımıyorsunuz değil mi? Bütün şehir vakalarını ona veriyoruz. Sabahtan beri 3 vaka geldi. Çok eğleniyorsun değil mi? Efendim? ÇHV ha? Her interne yapar mısınız bu şakayı? Yok. O çok özel bir şakadır yani. Sadece hak edenlere yapılır, herkese değil. Hem sana bir şey soracağım. Sen neden hala bu yaşta internsün? Hı? Yani madem o kadar zekisin, sınıf birincisisin, neden hala asistan olamadın? Pes edeyim istiyorsun değil mi? Çömez sana bir soru. Bir doktor bir fili buzdolabına nasıl sokar? Ne? Vakit oldu bilemedim ben söyleyeyim. Çömeze söyler o yapar. Yani biliyorum çok komik bir espri değil ama yerinde ve zamanında yapıldığında ben hep gülüyorum biliyor musun? Leyla Hanım, dosyanız hazır. Ne yapayım istiyorsun ha? Sen kendini göstermek için o hastayı kurtarmakla meşgulken ben de başka bir hastanın hayatını kurtardım. Bu mu deli etti seni bu kadar? Acil internleri onlara söylenen her şeyi yapmak zorundadır. Hiçbir durumda ayrımcılık yapamaz. Yani sana verilen görevi reddedemezsin anladın mı? Ben bana verilen görevi reddederken başka bir hastanın hayatını kurtardım. Sen anladın mı? Ne? Tamam bak. İnanılmaz bir iş yaptın tamam mı? Kesin ölüm riski olan bir hastayı kurtardın. Biz de seni tebrik ettik, alkışladık. Ama bu konuda haksızsın. Sen benim dediklerimi duymuyor musun, dinlemiyor musun? Sence mesele haklı olma meselesi mi? Ya sen hiçbir şey anlamamışsın ki. Buna psikolojide histrionik kişilik bozukluğu deniyor. Biliyorsun değil mi? Sen de narsist kişilik bozukluğu olan küstah bir psikopatsın. Ne alakası var? Çok alakası var. Sen düşün, sen bul alakasını. Allah Allah. Histrionikmiş. Psikopatmış.